Masum lang na tsaban 21 bangnu zuphpawng hpe January shata galaw na matu dawdan ai shiga. Masum lang na tsaban 21 bangnu zuphpawng hpe du wa na 2018 ning January shata hpang jahtum na bat hta galaw sa wa na re lam, November 27 ya shani galaw ai JICM zuphpawng hta dawdan dat ai re hpe chye lu ai. Mungdan ting gap hkat jahkring, myit hkrum ga sadi laika ba hte seng ai JICM zuphpawng hpe Naypyidaw muklung kaw nga ai NRPC rung kaw galaw nna dawdan shagrin dat ai re hpe chye lu ai. Tsaban 21 bangnu zuphpawng hpe laning mi hta lahkawng lang galaw na matu hkyen lajang da ai rai tim, dai ni na 2017 ning hta gaw lai wa sai May shata hta galaw ai rai nna, dai ni na laman kalang sha lu galaw ai re. Lai wa sai lahkawng lang na tsaban 21 bangnu zuphpawng hta mung masa lam, sut masa lam, lamu ga hte makau grup yin hte seng ai lawng lam 37 hpe myit hkrum lam lu la sai re. Ndai zuphpawng hta, Sam mung kaw amyu sha mada mung masa bawngban galaw na matu, Myen hpyen dap hte amyu sha laknak lang hpung ni a lapran, zuphpawng galaw na shara lata san ai lam manghkang byin nga ai hpe Aung San Suu Kyi kawn lapran shang bawngban hparan ya ai majaw, myit hkrum lam lu la sai re hpe chye lu ai. Sam mung kaw galaw na Sam amyu sha ni a amyu sha mada mung masa bawngban hpawng hpe galaw na matu, RCSS hku nna gaw Taunggyi hte Panglong kaw shara san da ai rai tim, Myen hpyen dap hku nna gaw Maipan kaw galaw na lam tsun da ai majaw, n lu jahkrup la shi ai hpe Aung San Suu Kyi hku nna Lingke kaw galaw na matu dawdan ya ai re.